Ese fuerte aplauso de las jugadoras del Club Deportivo Burela Fútbol Sala, el Pueblo Pesca Fútbol Sala. Gol de Elia. Vamos, Burela, vamos, Burela, vamos, Burela, vamos, Burela, no pasa nada, vamos, Burela, vamos, Burela. Ahora sí. Final, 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 final. Deixa ver.